Ko'ág̃a ñahendúta Ñandejára Jesucristo rekove ha hemimbo'e San Mateo omombe'uháicha. Ñesãmbyhy yvágagui oúva niko ojogua ku kokue járape osẽva pyharevete ohekávo omba'apova'erã iparraltýpe, ha og̃uahẽ rire peteĩ ñe'ẽme ome'ẽvo chupekuéra pe viru oñeme'ẽva voínte peteĩ ára oñemba'apova'ekuére omondo chupekuéra iparraltýpe. Upéi asajeve osẽ oho oñeñemuháme ha upépe ojuhu heta hembiapo'ỹvape. He'i chupekuéra, Tapeho peẽ avei pemba'apo che parraltýpe ha hekoitépe ame'ẽta peẽme viru. Ha oho hikuái. Pe ogajára osẽ jey asajepyte ha upéi katu ka'aru asaje rupi péicha jey ojapo. Ha ka'aruete osẽ oho jey upe oñeñemuháme ha ojuhu jey upépe hembiapo'ỹvape. Ha he'i chupekuéra, Mba'ére piko peẽ peime rei péina ko'ápe ára pukukue pemba'apo'ỹre? He'i hikuái chupe, Avave niko na ore nomba'apói. Upérõ he'i chupekuéra, Tapeho pemba'apo peẽ avei che yvýpe ha ame'ẽta peẽme viru hekoitépe. Ñandejára Jesucristo ñe'ẽ, Ñandejára Jesucristo ndéve romomba'e guasu. Ñandejára tanderovasa. Taupéicha.